La musica Grigone disse, io quel flauto di panna lo vorrei a tappeto sul film. Grigone disse, pensavo a mettere il flauto di panna su tutto. He's very new at the time, and still today. He opens up the visuals. You hear his music, you know what is in here. Can't be anybody else. It's not just popular, it's an anthem. We always come out to that. And we always leave to that. Deep, deep, deep emotion. The music that we have continued to listen for all the time. Without that music. At the beginning, I thought the music of the cinema was an amazing song. Scrivendo, io volevo la felicità. Vincere su questa colpevolezza. Io sono fatto di tutto quello che era musica, che ho studiato. Earthquare ma tv... Dora... I colors allarciare. La musica scrittica. Es innovate, e ioahuhi, là cosa serve. La musica che accerica. Grazie a tutti.